Solenidade Domingu de Pentecostes. Haklaken lia-loos moris-hi'as Kristu nian, ho kbiit Espíritu Santu nian. Maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Hamutuk ho ha'u iha programa Haburas Vida Espirituál, hodi haklean hamutuk Evanjellu ba Domingu Pentecostes ou Solenidade de Pentecostes, ne'ebé foti husi Evanjellu São João, kapítulu 20, versíkulu 19 to'o 23. Mai ita haklean hamutuk mensajen Evanjellu ida-ne'e iha Domingu de Pentecostes. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Mensajen prinsipál husi Evanjellu ida-ne'e lori ita atu deskobre de'it papél Espíritu Santu nian iha ita ema nia moris, hanesan kbiit moris nian, eis moris nian. Basá, Espíritu Santu sempre fó moris, Espíritu sempre orienta, Espíritu sempre hafoun, Espíritu sempre inspira. Nune'e, misaun haklaken lia-loos lalehan iha mundu, ita ema presiza kbiit Espíritu Santu atu tulun ita ema hodi haklaken loloos no didi'ak lia-loos iha ita-nia moris, hodi lori ita ba hetan solok moris nian. Habadak lia ita bele subliña ho lia badak ne'e: Haklaken lia-loos moris-hi'as Kristu nian, ho kbiit Espíritu Santu nian. Maluk sira, solenidade Pentecostes lori ita sarani atu hahi'i Maromak Santíssima Trindade, terseira pesoa ne'ebé hanaran Espíritu Santu. Maromak Espíritu Santu hola papél importante iha ita-nia moris, hodi tulun ita atu haklaken lia-loos iha moris, ho liafuan no hahalok loroloron. Basá, nu'udar Jesus hameno lia ba eskolante sira: Ha'u sei haruka tulun-na'in lia-loos nian ba imi, atu tulun imi haklaken kona-ba lia-loos iha moris mundu nian, hodi lori malu ba lia-loos moris rohan-laek nian. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Hodi haklaken kona-ba kbiit Espíritu Santu, ita haklean uluk saida mak sentidu lia-loos. Lia-loos katak adekuasaun entre saida mak hanoin, ko'alia ho realidade hanesan. Lia-loos lori ita distinge sasán ida-idak iha nia diferensa. Metan ne'e metan, mutin ne'e mutin, rua ne'e labele hanesan de'it. Tan ne'e mak papél Espíritu Santu iha ita sarani nia moris importante tebetebes. Atu nune'e tulun ita ema hatene halo diferensa ba buat hotu ne'ebé eziste iha mundu ida-ne'e. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Oinsá ita haklaken lia-loos ho Espíritu Santu nia kbiit? Horik-fatin ba Espíritu Santu mak ema nia fuan. Fuan sai sentru ba moris. Ita ema moris tan iis boka an, no iis moris tanba Espíritu Santu mak hamoris. Ne'e duni, maluk sira hotu, atu haklaken loloos no didi'ak saida mak lia-loos iha moris, ita ema presiza rona Espíritu Santu ko'alia mai ita iha ita-nia fuan laran oinsá. Basá, iha espíritu oioin, espíritu halibur nian, iha mós espíritu ne'ebé atu mai sobu. Iha espíritu foti an nian, iha mós espíritu haraik an nian. Iha espíritu laran moras nian, iha espíritu laran luak nian. Iha espíritu badinas nian, no iha espíritu baruk-teen nian. No mós iha espíritu oioin ne'ebé dala wa'in impede ita atu halo buat di'ak no loos iha moris hanesan ema sarani. Maske espíritu iha oioin, maibé espíritu lia-loos ida de'it, ne'ebé sempre halibur, tulun, hadomi, haraik an, pasiénsia, laran luak, aten-brani, justu, onestu, respeitu no dame-na'in. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu. Espíritu Santu nia kbiit sempre orienta ita ema ba dalan loos, dalan di'ak, dalan ba salvasaun. Espíritu Santu nia forsa sempre manán buat aat. Espíritu Santu nia kbiit sempre liberta ita ema husi espíritu nakukun nian. Tan ne'e, nu'udar ema sarani, ita-nia knaar atu loke fuan ho laran, loke moris, loke ita-nia realidade, loke ita-nia difikuldade, i problema sira ba Espíritu Santu atu haroman, hafoun no gia, nune'e ita bele hetan loloos naroman moris nian. Maluk haree-na'in no rona-na'in sira hotu, ho mensajen Evanjellu ba Domingu Pentekostes ida-ne'e, inspira liután ita sarani ida-idak atu brani liután hodi hala'o knaar haklaken kona-ba lia-loos moris-hi'as nian, ho kbiit Espíritu Santu nian ba ema seluk. Ho knaar ne'ebé ita iha, ho kbiit ne'ebé ita iha, ho kapasidade ne'ebé ita iha, ho realidade moris ne'ebé iha, liuliu ho ita ninia an ne'ebé iha, ho liafuan no hahalok prátiku sira moris nian. Mai ita loke hanoin, hakarak no hahalok ba kbiit Espíritu Santu nian atu orienta ita-nia moris, tuir Maromak nia hakaran no ukun-fuan sira ne'ebé sempre lori ita ba hetan salvasaun, isin ho klamar hahú oras ne'e no ba nafatin. Haklaken lia-loos, lia-loos mak sei liberta ita. Lia-loos sempre lori ita ba hetan dalan ba domin, dalan ba dame, no dalan ba ksolok moris nian. Amen.